Ayat sè salanjutnya 239. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. فإن خفتم, maka lamun tako' bâ'na kabbhi dâri moso, فرجالا, maka ajhâlân soko, أو ركبانا otabâ, فرجالا, maka kalabân ajhâlân soko, أو ركبانا otabâ padâ pa'-nompa' kabbhi. فيه, panèka dâlem dhâbuna Allah Ta'ala, فإن خفتم فرجالا أو ركبانا, ollè ajhâlân soko, ollè nompa', ollè ajhâlân. بيان صلاة شدة الخوف, nèng ajhellasaghi solat sanget tatako'. وأنها bân saongghuna صلاة شدة الخوف, تجوز panèka ollè ponapa صلاة شدة الخوف, ماشيا halè ajhâlân soko, وراكبا bân pa'-nompa', مستقبلا halè ngadhep kiblat, ومستدبرا bân amongkorè kiblat, أو مومئا otabâ aberri' isyarah, bânnè maghuli tanang, tanangnga perrang, isyarah perpangnga ruku'. وأما الخوف فخوف العدو. وأما الخوف خوف العدو والسبيل والسبع. Bân omom ponapa kata khauf, خوف العدو dâ' ka tako' dâri moso, والسبيل bân tako' dâri jhâlân, والسبع bân tako' dâri tako' è dâlem jhâlân, والسبيل ini mudhaf bi ma'na fi. والسبع bân tako' dâri hèwan ghâlâk, وغير ذلك bân laènna ka'dissa' èngghi tako' moso, hèwan ghâlâk otabâ lo' jhâlân. وإن خفتم nèka èpaomom sareng Allah. Tako' dâri apa? Lo' èsebbhuttaghi. وفي الآية bân panèka è dâlem ayat رد dhinèng anola' على من ing attas orèng قال sè adhâbu paserman بتأخير الصلاة kalabân ngakhèrraghi solat في هذه الأحوال dâlem panèka nyatana bânnya'-bânnya' tèngka. Nèka jelas bahwasanya makè la bâkto perrang bâkon asolat. وإطلاق الآية bân dhinèng amutlakaghi ayat يقتضي panèka nuduwaghi ponapa إطلاق الآية أنه dâ' saongghuna ponapa kalakowan لا إعادة panèka tadâ' ponapa angolang solat, yakni ta' wajib qadha. ومن bân dhinèng orèng أوجب panèka wajibaghi منها dâ' ka qadha otabâ i'adah. استدل panèka ngala' dalil من بقوله kalabân dhâbuna Allah Ta'ala, "فإذا أمنتم فاذكروا الله." Maka nalèkana aman bâ'na kabbhi, فاذكروا الله, maka dzikir bâ'na kabbhi Allah dâ' Allah. Lafal فاذكروا ètakwil kalabân أي فأعيدوا الصلاة, maka ngolanga bâ'na kabbhi solat. Fi khilaf. قوله تعالى: "والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج." Bân dhinèng orèng bânnya', يتوفون panèka sèdhâ kabbhi, الذين منكم dhâddhi bhing kabbhi, ويذرون bân anèngghâl kabbhi orèng sè lakè' matè nèka, أزواجا dâ' bânnya'-bânnya' binè, وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. إلى آخره. الآية. ذهب ngala' pendapat مجاهد pasèra Imam Mujahid إلى أن هذه الآية ing attas saongghuna, dâ' ka saongghuna ponapa panèka nyatana ayat غير منسوخة panèka sè ta' ènasakh. وأنها bân saongghuna ayat معمول بها panèka sè èangghuy, sè èamallaghi. مع الآية السابقة, asartana ayat sè èadâ'. فأوجب, maka wajibaghi Allah على المعتدة ing attas orèng sè iddah أربعة أشهر وعشرا, dâ' ka è dâlem 4 bulân 10 arè. ألا تخرج, dâ' kodhu ta' kalowar pasèra ka orèng mu'taddah, من بيتها, dâri romana mu'taddah, ثم جعل, maka karè-karè dhâddhiyâghi Allah لها è kadhi' ka mu'taddah, تمام الحول, dâ' samponana sataon, وصية لها, kalabân bentuk wasiat لها è kadhi' ka rèng binè' mu'taddah. إن شاء lamun kasokan pasèra èngghi mu'taddah, أقامت, maka neng-enneng pasèra mu'taddah, وإن شاء lamun kasokan mu'taddah, خرجت, maka kalowar mu'taddah. Dhâddhi, menurut pendapat Mujahid, ayat nèka lo' ènasakh. Kan pendapat laèn, ayat nèka ènasakh, asal la wajib sataon iddana, pas èobâ ka 4 bulân 10 arè. Menurut Imam Mujahid, bhunten. Ayat sè adâ'ân èpakon idda 4 bulân 10 arè nèka èkoca'aghi sataon dâlem bâdân lantu butuh wasiat. Dâlem wasiat sè lakè' wasiat kakè, jhâ' kalowar selama sataon mon engko' matè, wasiat. Tapè mon ghellem kalowar, ta' napa. والأكثرون bân dhinèng saongghuna, bân dhinèng nya'-bânnya'an ulama على أنها panèka ing attas saongghuna ponapa ayat منسوخة panèka sè ènasakh, direvisi. ثم قيل, maka karè-karè èdhâbu بنسخ كلها, kalabân anasakh sakabbhiyânna ayat. الاعتداد حولا, nyatana iddah è dâlem sataon, بالآية السابقة, kalabân ayat sè kaadâ'. Dhâddhi ayat nèka kabbhi nèka èobâ hokom kalabân ayat sè adâ'. والوصية, bân wasiyah بالمتاع, ayat Wasiyah, wasiyat nèka nasakh bil mata' kalabân ayat mata', mut'ah kassa. Kan bâdâ mon orèng ètellak kodhu mut'ah, ènasakh kalabân kassa. Was sukna bân dhinèng bân roma bi ayatil mirath kalabân ayat warisan. Dhâddhi sakabbhiyânna ayat nèka ènasakh. Al-i'tidad bil ayatis sabiqah wal wasiyah bil mut'ah. Al-i'tidadu haulan dhinèng a'iddah bânnè dhâddhi badal, ghi. Bi naskhi kulliha kalabân anasakh sakabbhiyânna ayat, al-i'tidadu dhinèng a'iddah haulan è dâlem sataon, bil ayatis sabiqah kalabân ayat sè kaadâ', yakni 4 bulân 10 arè, wal wasiyatu bân dhinèng wasiyat, yakni yunsakhu bil mata' kalabân ayat aberri' mata', was sukna bân dhinèng roma bi ayatil mirath kalabân ayat wasiyat. Dhâddhi ta' osa, sukna nèka ta' termasuk dâ' ka mirath. Sè asal kodhu nenneng è roma, pas roma nèka dhâddhi warisan, kalabân ayat warisan. Wa qila bân èdhâbuwâghi nasihat ènasakh ponapa ayat, illa sukna angèng roma, romana nèka dhâddhi dhing roma paeddhâ'ân, romana binè. Fahiya maka dhinèng roma laha panèka èkaandi' rèng binè' tsabitatun panèka tettep. Laha èkaandi' rèng binè' tsabitatun panèka tettep. Dhâddhi roma nèka ta' termasuk warisan menurut sèttong pendapat. Karena sè ènasakh nèka coma dua, al-i'tidad wal wasiyah. As-sukna ka'dinto ta' ècapo' nasakh. Dhâddhi menurut sè anasakh pun èbâgi dua. Walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf. Ayat 241. Bân panèka èkaandi' orèng-orèng binè' sè ètellak mata'un dhinèng mut'ah, ri'-berri' bil ma'ruf, ri'-berri' bhârâng bil ma'ruf kalabân bhâghus. Fihi panèka dâlem qauli ta'ala lil mutallaqati orèng binè' sè ètellak mata'un bil ma'ruf, wujubul mut'ah dhinèng wajib aberri' mut'ah li kulli mutallaqatin, sè èkaandi' sabbhân-sabbhân orèng binè' sè ètellak qabla dukhul, sabellum èdukhul, wa ba'dahu bân samarèna èdukhul jima' yakni. Raj'iyatan panèka tellak raj'i, au mukhtali'atan atau tellak khulu', au ba'inatan otabâ tellak ba'in. Bi thalathin kalabân tello', hurratan panèka mardhika, au amatan otabâ budhâk. Dhâddhi wajib aberri' mut'ah, ri'-berri'. Wastadalla bân ngala' dalil bihi kalabân ènto qauli ta'ala man pasèra orèng ulama lam yara sè ta' ngolatè pasèra èngghi man al-mut'ata dâ' ka wajib aberri' mut'ah fil fusukh è dâlem fasakh wal li'an bân li'an. Karena ka'dinto maso' bânnè tellak. Li'annal fasakha karena saghuna ponapa fasakh, yakni khulu', khulu' nèka khilaf atau li'an. La yusamma panèka ta' ènyamaè ponapa fasakh thalaqan dâ' ka tellak. Wastadalla bân ngala', wastudilla bân ngala' èkala' dalil bi qaulihi kalabân dhâbuna Allah Ta'ala haqqan 'alal muttaqin 'ala wujubil mut'ah ing atase wajib mut'ah bânnè sonnat tapè wajib. Lima kana bhârâng akhraja sè keluar Ibnu Jarir, pasti Ibnu Jarir, an Ibni Zaid, dari Ibnu Zaid. Annahu saongghuna kalakowan lamma nazala samangsana toron ponapa ayat haqqan 'alal muhsinin, qala rajulun adhâbu pasèra sèttong orèng lakè', "In ahsanat fa'altu." Mon lamon aghâbây bhâghus pasèra orèng binè', fa'altu, maka alako kaulâ. Wa illam, wa illa arudda lam af'al. Bân lamon, wa illam urid, bân lamon ta' akarep pasèra kaulâ, lam af'al, maka ta' alako. Iyâ mut'ah jiyâ haqqan 'alal muhsinin. Sè penting bâ'na niat in ahsantu, lamon aghâbây bhâghus kaulâ, fa'altu, maka alako. Wa illam urid, bân lamon ta' akarep kaulâ, lam af'al, maka ta' alako kaulâ. Dhâddhi engko' mon niat bhâghus, iyâ la èkalako haqqan 'alal muhsinin. Umpamana engko' ta' akarep, iyâ bi' engko' lo' èberri'a mut'ah. Fa nazalat, maka toron ponapa ayat haqqan 'alal muttaqin. Hak ing atase orèng-orèng sè ataqwa. Capo' nèka berarti pas wajib. Wa dhahaba Az-Zuhri, bân adhâbu pasèra Az-Zuhri, ila anna mut'atal mufawwidhah. Ing atase saongghuna ponapa mut'ana orèng binè' sè atafwid, sè atafwid cang bâri', sè sallamat bi nafsiha, sallamat nafsaha li zauji qabla taslimi sadaqiha. La èbâghi dâ' ka lakè kaangghuy èjima', makè mas kabin ghi' ta' èbâghi. Ila anna mut'atal mufawwidhah, dâ' saongghuna ponapa mut'ana orèng binè' sè mufawwidhah, ghairu wajibatin, panèka ta' wajib. Li'annahu, karna saongghuna ponapa èngghi kalakowan nazala panèka toron. Fiha, è dâlem mut'atil mufawwidhah, ponapa ayat haqqan 'alal muhsinin. Wa mut'atu ghairiha, bân dhinèng mut'ana laènna ka'dissa' mufawwidhah wajibatun, panèka wajib. Liqaulihi ta'ala, karna dhâbuna Allah Ta'ala fiha, dâlem ka'dinto ghairil mufawwidhah, haqqan 'alal muttaqin. Akhrajahu Ibnu Jarir. Tanto ka'dinto khilaf berarti.